naš novi video. Ovo je Kristina. Tako je. Danas radimo video koji se zove Ko me bolje poznaje, najbolja drugarica ili sestra. Sad oni se kidaju. Tako je. Tako je. Kristina je bila na moru, zato je tamnija od nas. Nije crnkinja. Nije crnkinja. Šalim se. Pogledajte u moru, kao u licu. Sad ću ja im postavljam pitanje, oni trebaju da se javljaju, koja se brže javi, to dobije poen i naravno treba da bude tačan odgovor. Se piše ovako diže ruku? Mi ovako dižemo. 3-4 sat. Gledam li često televiziju? Ne. Ja sam bila brža! Dobro, a možeš u isto vreme da kažete? A čekaj, sam se izmirio, ne možem žao. Kako je mogu razumjeti da ti gledaš televiziju kada ne živim sa tome? Ne sam to tako nekako glupa pitanja. Molim, došla se glupa. Pa šta ti pretpostavljaš? Ne moraš da živiš samo. Da li bi se ikada prijavila za neki kviz? Nadja? Ne. Da. Ne bi se prijavila. Se plaši da ne pogrešim. Ja stari. Ali bih, u stvari ja bih voljela samo da učestvujem u nekoj emisiji gdje ne moram neki kviz nešto da... Rekla si kviz, Andjela. A dobro, bi se prijavila za snagajcu. A dobro, ne. Pa ne bi, ja sam pogađala. To nije kviz. Nije kviz, ali opet. Ne može. Dobro. Ok, dobro, opet ste pobjedili. A svako ima panje. Da. Da li plešem na izlascima i zabavama? Kiki. Da. Da, ali ne znaš da plešeš. Ali ti ne da plešem. A si dao Nadja kako igra? Tako nešto igra. Kako ti igraš? Pokaži! Ne znam, pa to moraš vidjeti kako ja kad ne obraćam pažnju. Ona snima. Ona ovako. Samo se vrta. Pa svako igram na svoj čudan način. Da li gledam vesti? Ne. Ko je žena vesti? Nije pojma. A gledam? Ja nikad u životu nisam gledala. Ja mislim da nikada nisam gledala. Ja jesam gledala. Ne, ja čak ne tako. Ne obraćam pažnju. Ali ono kad ide na TV-u, tipa kad čak ne u svijetu. Ne, ali mene majke mi nekad ne interesuje. Mene sve zanima. Ja čujem to od mojih nekada. A mene sve nekada. Ne, a i stalno nam kaže profesorka iz ekonomije da moram da vam uvesti slušam na radio. Ti znaš da sam ja za ono što se dešavalo u Parizu, u Intervisu. Ja sam to saznala u školi, a društvo. Ozbiljno. I to tek sutra dan, ozbiljno ti kažem. Kako sam ja saznala odmah na internetu? Ne, ja sam od Facebooka saznala. Da, ja moram da vam kažem samo da kad se to dešavalo, Andjela me pozvala i rekla da se nešto desi da možem te vodi. A ja nisam ni znala o čemu se radi. Poslije sam mi pitala šta je bilo, onda mi ona ispriča, ja sam toliko smela da... Smela? Smela. Da. Smela se zato što sam je zezala, a ne zato što si to desilo ispričala. Da, pa dobro. Dobro, neko će pogrešno da te razume. Ne, zato što sam rekla da si me zvala, znači da sam čušla. Ako ste još da ga zbogli zbogla, lajkujte molim vas ako ste kapirali Kristininu uvrnutu brisu. Slatka mala uvrnuta tort, na ti na vrhu stoji. Koji je moj idealan automobil? Ferrari. Ne, Ferrari ili Porsche? Kakav? A, mali, brz. Nizak, veliki, ne, veliki, ali onaj nizak jedan. Sad si pogrešila, znači kakav mali. Ne, veliki, ali onaj nizak. Nizak, moću čeka. Ne, da, to je dosjedan, sad si pogrešila. Inače, moj tip automobila jeste da budu veliki, mnogo lepi. Ja bih mnogo voljela da mi je veliki veo. Ja bih roz imao. Veo i crno. Ja ću crni mat. Čip crni mat. Ja slikam. Ja bih meču. Mač. Dalje pitanje su. Koji je moj idealan posao? Da spavaš. Da spavam? Da spavam. Ako ne misliš uopšte na posao? Glumica. Ne, nisi javila. Ti to tvoje isteklo, rekla si da spavam. Pa glumica, bre. A mi ne znam niko pobeđuje ovdje. Da. Ali ja pobeđam. Pišite komentare ko piše. Da, pišite komentare. Koji je bio moj omiljeni predmet u školi i koji je bio moj omiljeni profesor, to jest učitelj i nastavnik? Kristina. Ja znam, ajde, ona ne predmet. Dobro da reši nije. Predmet, prvo predmet, ja znam vas. Ne. Profesor Dobrice. Nije, profesor je bio vaš razrednik. Ili njena učiteljica. A predmet... Profesor se. Dobro, neka sam profesor razred... Tehničko ne. Matematika, matematika. Da, pa da. Izvinjam se, da. Matematika i učiteljica Ivana. Pa meni, Kristina, 100 puta se sjećaš da sam išla na takmičenje i sve. Molim, ja se ne sjećam toga, majke. Išla na takmičenje s planim. Sa kako? Pa ja sam išla na takmičenje. Sjećaš da sam ostajala na dopunsku i da smo onda žurili kući da je gledamo sunce i glava. Šalim se, to nam se nastavnica zezvala. Kad smo ostajali na dopunsku, kao pa smo htjeli da se što prije završi jer hoćemo da gledamo Marijanku. Moje omiljene nastavnice jače. Mnogo smo se varali u osnovnoj školi. Inače, ona ima malu djecu, možete nas gledati. Pozdrav nastavnici. Ne, pozdrav za moju najbolju učiteljicu na svijetu, joj se slaži? Ivana. Ivana, da, definitivno. I razred. I razred, također. Koje mi je omiljeno jelo? Suši. Suši. Jelo, to pa je prisoko. Samo snima i slika svaki dan suši. Ma nije ukapirala Kristina. Ona ne jede suši. Ne jede suši. Jeste suši i paprikaš. Da mi sam vam počekala. Pohvala. Znači kako sam se iznervirala jednom, znači sigurala sam da me lažeš i dan danas. Znači ona je zvala da naruči i da me donesu i ja sam rekla, znači Kristina, slana pohovana, znači nemoj zavrješ pohovana i ona nije rekla pohovana. Nije rekla slana. Ali okej ti si tu jasno preputali, ti sama kad se naručila nisu ti doneli pohovana. Da, se sjećaš što se desilo. Da, i desilo se to da je još bili hladno ponoćnika i Andjela je zvala i rekla je da nisu ti vedeli mi stavili što se skroz neku drugu ponoćnika su mi doneli i ona se žalila i rekla je da hoće novu i naravno. Pa da, i pohvalno. Ali nisi naručila, čak nisi bila tamo. Ne, bila smo tamo u kafiću. Još se raspravljala, jesam. A ne, nisam se raspravljala. Ja mnogo volim pravdu. I ako meni neko nešto pogrešno donese, svaki put mi pogrešno donesu u kafiću nešto, ja to moram da kažem, da potražim novo, ali sve na potražim. A meni, ja na primjer da naruču picu, da nosim pročin koja ne bi mogla nikad da kažem. Nikad, ne znam zašto, meni to toliko gubilo. Da li volim da nosim kišobran ili da li ga gubim? Nadja. Ne kupiš ga, moga se lomiš i ne moli da me nosiš. A ti? Pa ja mislim da ne nosiš, ali stalno nosiš kad bi nekaj kiša. E sad ću da vam objasniti. Mrzim da nosim kišobran. Tako mrzim, nikad ga ne izgubim. Ali ga ponekad lomim i da nosim ga kad je kiša, zato što nema toliko tega. Mrzim kišobran. Če bi prišla mokra po kiši, nego ona mi da još onaj kao suncobran. Ne da mi one male, nego one velike da stanu 5 osoba ispod njega. Da li znam da štedim? Ne. Da. Ne. Da. Kad izlazimo ne. Koja najviše štedi? Ne. Ne. Ako pričamo u opštinu, ne znam to, ti znaš, ali kad izlazimo, ne. Da, ne, volim da se troši ovako kad izađemo, ali da štedi ovako stranički. Da, pa zato ja uštedim, pa onda kad izađem imam puno novca i ne žalim da kupim nešto ili platim ili tako to. Ja uštedim, ne kupujem glupost. A što mi kupujem? Da li se ujutru sećam svojih snova? Znači kako? Sećam se kada pričala sam i par puta. Uglavnom se sećam. Više se sećam nego. Ja se više ne sećam. Ne sećaš? Ja nikad ne sanjam. Ja sanjaš zapravo. Svake noći najmanje 6 sna sanjaš. Stvarno? Ali ne sećam se. Koja godina mi je bila najbolja u životu? Ne, koju sam godinu najviše voljela? 2016. 16. Zašto 16? Mislim sam mi rekao skoro, tebi nisam rekao. Ne znam. Sad smo odlagali jučer. Zbog čega? Pa znaš. A zato si ti htjela da... Zato si ti rekao da htjela da ne zove? Nije. Ali da si rekao da si se najviše voljela? Dobro, to leto sam najviše voljela. Ali sam... Da, leto 2015. sam najviše voljela, tad je Kristina samo zato da to zna. Ali godinu, kao godinu sam najviše voljela 2016. Zato što mi se dosta stvari tu desilo i ovdje sam putovala i tada ljudi dana i tako sve i svašta. A što se tiče, imamo još jedno pitanje. Vlastno pitanje je... Da li dobro? Koja je moja? Da. Da. Ne mogu, ja ću dugo kad budim, ja ne mogu. Ja nikad ne doručujem uvijek večera, ali doručak to ne mogu. Ne, preko leta doručkujem, ali preko godina nikad doručkujem. Mislim, doručkujem, ali ručam. Pa to i ja letim. Nikad ovako tu stanem ujutru i da jedem. Ne, meni je sve jedno, kad god se probudim to je meni doručak, ja moram da jedem čim ustanem. Ne, ja uvek očekam. Vidim u komentarima, napišite ko je pobedio, ma ne mislim sam pobedila. Obe su pobednice. Nadja je normalno da možda zna nešto više, zato što je svaki dan sa mnom oko ovih glupih pitanja, ali Kristina zna svašta o meni, što možda nekad Nadja i ne zna i tako. Šalim se, obe sve znaju, obe sve znaju. Jedite. Poljubi... Nadja! Pa stvarno si glupa, pa stvarno, fuj! Evo jedna stvar koju svi znaju, a to je da si ja tako gadim. Fuj!